Tugah na porlu ipaboa hanami, ai ma na parlobei, ase sebelum ipungkah hita ibadahta, ase dear haganupan alat komunikasi inonaktifkon ma lobei. Na paduahon iharapkon hanami, ase haganupan jemaat mangisi tempat duduk na i lobei ma lobei, atap pe anggo adong dope tempat na kosong ibanta, ase sisihkon hita tempat parpinggir, atap adong pe hasomanta na tarlambat, lang pala targanggu hita margeser tene. Na patoluhon, sada nari masalah panggalangan dana, satu kantong holi iperuntukkon untuk peresmian GKPS Resort Cibubur. Tene. Ya, tarpuji ma Tuhan simada goluhta, na totap manramoti pardalanan ni haganup pargoluhanta das hubani panorang on. Imasuki hita ma bani minggu on, minggu na patoluhon dob Trinitatis. Pakon topik mingguanta ai ma, manggoluh halani haporsayaon, sedo halani mangidah. Tema GKPS tahun 2024 ai ma, hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Subtema ai ma, pataridahkon hita ma hasirsironta, pasautkon hadoharon pakon hadameon i tongah-tongah ni masyarakat ampa negara maronjolan bani hapintoron ampa hasintongan. Ase pasirsir hita ma dirinta, mulai hita ma ibadahta, ibere panorang saat teduh. Amen. Huria na iholongi Tuhanta Jesus Kristus, ase riap ma hita jongjong, alo-alo hita parroh ni Tuhan marhitei doding Haleluya, nomor 306, bait 1 pakon bait 3. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Ai pintor do hata ni Jahowa, anjaha sintong do sagala pambahenanni. Holong do uhurni bani hapintoron ampa uhum. Idop ni uhur ni Jahowa do na manggoki tanoh on. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, suruh Ham ma Tonduy-Mu na pansing in bannami na martumpu on, ase lambin iarusi anjaha iahapkon hanami idop ni uhur pakon hapintoron na binerehon ni Anak-Mu Jesus Kristus humbannami. Pargogoi Ham ma hanami mangkorjahon harosuh ni uhur-Mu, pakon panjongjongkon hapintoron na humba-Mu, ase lambin marmalas ni uhur hanami manaksihon hasangapon pakon hamuliaon ni pambahen ni Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Loja dagingta on, bulinsah, holsohan janah pusokan uhur hanami ibahen dosanami. Pagolpa Ham ma hanami, ase ulang mago hanami jolma. Ai seng dong i tanoh on haporusannami, pitah Ham do haposannami. Togu Ham hanami na marhoru on. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 388, bait 1, bait 2, pakon bait 3. Tangihon hita ma titah ni Naibata na sapuluhin. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu, anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas, pakon na i tanoh on, age na ibagas bah, pakon na i toruh ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata, anggo lang tiba jujurni. Ai hona uhumni do magira sagala na marhampungkon goranni. Paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu. Tapi anggo ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in, lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rongkon ho dalahi, barang na rongkon ho naboru, age pinahanmu pe, age sinhuta na legan na roh hu hutamu, ai ibagas na onom arian do itopa Naibata langit pakon tanoh pakon laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in, halani ai do, ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsaranni ai, anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martua ho, anjaha dokah ho manggoluh bani tanoh na binerehon ni Naibata hubam. Paonomhon, ulang ho mamunuh, papituhon, ulang ho marbangkis, paualuhkon, ulang ho manangko, pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Na pasapuluhkon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rongkon si dalahi, barang na rongkon si naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na sapuluhin. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so rimbang anjaha parringis, nini Naibatanta. Sai balosonku do dousa ni bapani humbani ginomparni, ronsi sundut patoluhon ronsi sundut paopatkon, ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bangku. Tapi holong do atei hubani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bangku, na so marlanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Titah na ipadasmu in Tuhan, lampot tangaron. Isuankon Ham bai uhurnami bei, gabe gogoh ma bennami, paubahkon uhurnami, ase maluah hanami na porsaya humbani ganup dosa. Mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 205, bait 1, bait 3, pakon bait 4, janah bani bait na paopathon, ase riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do patubuhkon hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban humbani hasintongan, hapintoron, ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon palanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeiMu mamboan haganup dousa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami in, suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan, pakon hapansingon, ase boi hanami marsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amin. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dousa. Ia na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dousanta marhitei darohNi, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata BapaNi. Ibagas holong Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amin. Roh hanami manrogop mansopotkon dousanami in Tuhan. Ase hita pe, tangar hita ma hataNi anjaha jalo hita bujur. Malas uhurta halani borsih humbani dousa, sai roh ma hita hu surga in, ai sonang do ijin. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 237, bait 1 das hubani bait 4. Bani bait 1, ase riap hita mandodingkon, bani bait 2, riap hita dalahi mandodingkon, tapi bani repni riap hita haganupan, bani bait 3, nasiam holi inang mandodingkon, bani repni riap hita haganupan, janah bani bait 4, riap hita haganupan mandodingkon. Naibata na tersurat bani Pasalmen bindu 92 ayat 1 das hubani ayat 4. Puji-pujian bani Jahowa halani hapintoronNi. Sada Pasalm doding bani ari Sabat. Na madear do mamuji Jahowa ampa mandodingkon goranMu, Ham ale Sitimbulan. Mangambilankon idop ni uhurMu sogod, ampa hasintonganMu borngin. Marhasoman parunggas sisapuluh tali pakon arbab, iirikkon sora ni husapi. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Domma das bai hita on hata hagoluhan, na pasonang uhurta pardousa on. Sangap ma bani goranMu Tuhan Jesus Kristus, sipanogu-nogu bannami na porsaya bani harajaonMu. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 223, bait 1, bait 2 pakon bait 3, janah bani bait na patoluhon, ase riap ma hita jongjong. songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na sarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tubuhkon si Maria, sanggah na be haleangan. Marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei, turun hu toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na sarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsaoran na pansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah-dokahni. Amin. Ai ambit lang halani parholong atei Tuhan in, huja ma hita haganup jolma on. Halani holong ampa pakon layakni do hansa, ase hu surga hita. Puji hita Tuhanta, marhitei doding Haleluya, humbani nomor 132, bait 1, bait 2, pakon bait 3, das hubani bait 4. Shalom bapa haganupan. Horas. Horas. Ya, selamat beribadah ma bapa haganupan. Janah hubani nasiam na ope marminggu bani sadari on, selamat beribadah ma ibanta haganupan. Penegasan tingting ibanta ibagas sadari on. Na parlobei, mulai sadari on etongon ma gabe anggota baru kuria on. Ai ma sahalak na maposo na margoran Tesia Anika Gabriela Damanik. Alamat ni Jalan Pisangan Lama 2, Pasar Emo, Jatinegara, Jakarta Timur. Pindah hun kuria GKPS Kampung Bulian Tebing Tinggi. Mungkin anggo adong ijon pemuda ai, boi jongjong tempat tokin. Oh, ada ijai. Ya, terima kasih. Jilbab. Ya, ya. Nah, berikut ni pamasu-masuan marhajabuan. Tingting parlobei pakon tingting paduahon. Sihol andongkonon do kebaktian pamasu-masuan marhajabuan hubani Junias Gulo, niombah ni Bapa Sadiraki Gulo, tinubuhkon ni inang Lermiana boru Purba hun GKPS Cililitan pakon tunanganni John Henry Sitanggang, niombah ni Bapa Belsian Sitanggang, tinubuhkon ni inang Murni Tampubolon hun HKBP Siunggas Julu Pahae. Bani ari tanggal Kamis tanggal 20 Juni 2024 pukul 10 WIB, ianan HKBP Resort Siunggas Julu Resort Pahae. Sidea domma marpadan bani tanggal 15 Juni 2024 atau nari Sabtu nantuari i HKBP Resort Siunggas Julu Resort Pahae. Tingting hubani seksi kategorial na parlobei. Tingting seksi hubani seksi bapa. Iontang hanami haganup anggota seksi bapa ase roh ma hita bani PA Bapa, ai ma na ipamasa bani ari Kamis tanggal 20 Juni 2024 pukul 19 WIB sampai selesai melalui Zoom meeting. Ya, boi do i rumahta be hita mar-PA. Nah, berikut ni latihan paduan suara seksi bapa persiapan Pesparawi seksi bapa sa-Distrik 7 GKPS. Jadwal latihan bani ari Minggu tanggal 23 Juni 2024, panorang pukul 11 lewat 45, silip kaluar Minggu. Ianan lantai 2 GKPS Cililitan. Bani ari Sabtu tanggal 22 Juni 2024, panorang pukul 18 WIB sampai selesai, ianan lantai 1 GKPS Cililitan. Pesparawi seksi bapa Distrik 7 na sihol ipamasa bani ari tanggal Minggu tanggal 11 Agustus 2024 i Gedung Badan Riset dan Inovasi Nasional, Jalan Thamrin, Jakarta Pusat, peserta paduan suara 40 halak. Peserta vokal grup 12 halak, janah peserta katekisasi lima halak. Ase mendaftar be ma na lape mendaftar tene. Tingting hubani inang, seksi inang, na parlobei, iadongkon do PA seksi inang bani ari tanggal Rabu, tanggal 19 Juni 2024, tema perempuan sang pelopor. Nah, berikut ni partumpuan inang resort. Sihol pamasa do partumpuan inang resort Cililitan bani ari tanggal Senen, 17 Juni 2024, ai ma patar, ianan GKPS Cibubur, pukul 9.00 sampai selesai. Agendani ibadah, na parlobei paduahon games, na patoluhon perpisahan pakon GKPS Cibubur, paopatkon kontribusi untuk partumpuan 50.000 per orang, tapi isubsidi kas seksi inang 10.000, jadi 40.000 ma ibayar nasiam inang. Humbani seksi na maposo, na parlobei Swim and Grill na maposo GKPS Cililitan. Kami mengundang seluruh anggota na maposo GKPS Cililitan untuk mengikuti swim dan grill pada hari tanggal Minggu 16 Juni 2024, selesai ibadah siang. Info lebih lanjut, pendaftaran bani Michael Saragi. Titik kumpul i BKN pukul 13.00. Nah, berikut ni turnamen futsal Distrik 7 Bogor Cup Championship. Nah, mohon doa dan dukungannya untuk Naposo Cililitan pada turnamen futsal BCC 2024, dan kami juga mengundang Namaposo Cililitan untuk mendukung tim futsal Namaposo GKPS Cililitan sebagai supporter pada hari tanggal Minggu 23 Juni 2024, tempat GOR Gymnasium Bogor, pukul 10.00 setelah ibadah pagi. Pendaftaran di grup Namaposo GKPS Cililitan. Kepada pemuda-pemudi yang belum mendaftar diri sebagai jemaat GKPS Cililitan, agar segera mendaftarkan diri melalui sekretaris jemaat. Untuk tingting bani seksi sekolah minggu. Seksi sekolah minggu GKPS Distrik 7 akan mengadakan kegiatan sebagai berikut. Na parlobei retreat camping. Nah, anak sekolah minggu, remaja GKPS Distrik 7 dan ibadah raya sekolah minggu Distrik 7, pengurus sekolah minggu dan guru sekolah minggu yang akan diadakan pada hari tanggal hari Jumat sampai Minggu, tanggal 28 sampai 30 Juni. Hari Minggu tanggal 30 Juni 2024, ibadah raya seluruh anak sekolah minggu, tempat area Gunung Pancar, Sentul. Biaya pendaftaran 300.000 per anak. Ya kan? Usia peserta minimal 12 tahun. Berarti 12 tahun ke atas maksudnya mungkin lah. Ibadah raya anak sekolah minggu Difabel GKPS Distrik 7 yang akan diadakan hari Sabtu 13 Juli 2024 di Ragunan. Berarti ma lewat on. Oh, Juli, Juli, sorry. Juli. Ya, 13 Juli. 13 Juni. Jadwal pertonggoan sektor. Sektor 1, bani hari Jumat tanggal 21 Juni 2024, na manjubui keluarga Inang Nurmala boru Simbolon, ibaen i ruang sekolah minggu lantai 1 GKPS Cililitan. Untuk sektor 2, alamatni i rumah ni keluarga Bapak Gianta Dear Sinaga, alamatni Jalan Haji Ahmad nomor 8, Pondok Bambu. Sektor 3, i rumah ni keluarga Jaya Simarmata boru Purba, alamatni Bumi Nusantara Setu nomor 40, Kelurahan Ciledug, Kecamatan Setu, Bekasi. Sektor 4, i rumah ni keluarga Sintua Rasdin Sipayung boru Sianturi, alamatni Cijantung, ma pasti. Sektor 5, i rumah ni keluarga Bapak Radiapoh Saragih, Jalan Muhammad KP 2, Sodaya 4, RT 4, RW 5, nomor 1D, Kelurahan Cigancur, Jagakarsa. Sektor 6, i rumah ni keluarga Bapak Ramses Purba boru Silitonga. Seng dong alamatni. Tontu ma ibotoh nasiam sektor 6 ai kan. Ya. Catatan bani hari Minggu, tanggal 23 Juni 2024, sesuai rencana boi ma ipake hita lifta. Tapi prioritas khusus lansia. Anggo kuat dope naheini mandalani tangga, ya, lang pake lift be, ya, sambil melatih lutut do homa ni ai. Tapi anggo lansia, ya, kita harus maklum lah. Namanya juga lansia tene. Jadi, ya, ipatugahkon hanami, lift ai sebenarnya memang kita prioritaskan untuk lansia. Pakon mungkin siapa tahu ada yang sakit, kakinya sakit tidak bisa naik tangga, boleh juga. Ya, gitu. Ai ma penegasan tingting banta sadari on, sonari martonggo ma hita. Tuhan Naibata Bapa nami na marbangsa i nagori atas. Puji-pujian pakon terima kasih somba nami Bamu Tuhan, ibagas sogot on. Halani iahapkon hanami Tuhan, pitah parramotiMu do bani goluh nami, pakon iahapkon hanami do bani pasu-pasuMu bani horja nami manipat ibagas saminggu on. Janah ibani sogot ni ari on pe Tuhan, ipasompat idop ni uhurMu do hanami ganup kuriaMu GKPS Cililitan on, martumpu sihol hanami Tuhan, mamuji pasangapkon goranMu na pansing in. Pakon tongkin nari sihol hanami Tuhan, jalo nami hataMu in, na gabe ambilan i tongah-tongah nami, na gabe bohal ni goluh nami, ibani goluh nami siganup ari. Tuhan, hubani inang PW nami pe na sihol padaskon hataMu tongkin nari. Ramoti Ham ia, pargogohi Ham ia Tuhan, bere Ham hikmat na humbaMu, ase hataMu na pinadasni i tongah-tongah nami, boi ina Tuhan, idalanhon hanami janah ihagoluhkon hanami bani goluh nami siganup ari. Tarima kasih Bamu Tuhan, martonggo do hanami Tuhan, ibani perekonomian ni anggota ni jemaatMu GKPS Cililitan on. Buei do tumang pergumulan nami Tuhan, age roh sonai do age bani parhorjaan nami siganup ari. Halani ai Bapa, hubaMu do hasonai marondos. Ham ma tongtong na manramoti hanami Tuhan, na mampargogohi hanami, ronsi na mamasu-masu horja nami siganup ari Tuhan. Ase boi hanami Tuhan marmalas ni uhur i tongah-tongah ni keluarga nami. Terlebih Tuhan marmalas ni uhur hanami tongtong mamuji pasangap goranMu na pansing in. Tuhan, bani anggota ni kuriaMu pe, ibagas na marulang tahun, ibani saminggu on. Lang pala ipatugah hanami ise goran ni Tuhan, tapi Ham do na botoh, sidea na marulang tahun. Halani ai Bapa, bere Ham tongtong gogoh bani sidea, bere Ham kesehatan, janah bere Ham ganjang ni umur. Ase tongtong sidea na marulang tahun Tuhan ibagas malas ni uhur mamuji pasangapkon Ham. Tarima kasih Bamu Tuhan. Ronsi program ni jemaatMu on pe, pakon resort Cililitan on. Ham tong mamasu-masu haganupan ni program na dob itotapkon hanami Tuhan. Ase boi mardalan in Tuhan, dear jenges ibagas harosuh ni uhurMu. Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang on pe Tuhan, itonggohon hanami do hubani niombah nami, pemuda-pemudi nami, niombah nami na marsikolah Tuhan, bani TK, SD, SMP, SMA, ronsi perguruan tinggi pe. Ham tongtong na manramoti sidea, na mambere hikmat hapintaran bani sidea Tuhan. Ronsi pemuda nami pe Tuhan, na dob layak untuk marrumah tangga. Ham tongtong na patuduhkon pasangan hidup bani sidea Tuhan, na romban hubani humbaMu, janah sahaporsayaon hubaMu. Tuhan, bani haganupan anggota jemaatMu pe, na marbanggal ni uhur, Ham tongtong mamasu-masu hanami ganup anggota jemaatMu on, mamasu-masu horja nami siganup ari, janah tambahon Ham tongtong pasu-pasuMu, ase semakin marmalas ni uhur hanami Tuhan, marbanggal ni uhur i kuriaMu on. Tarima kasih Bamu Tuhan, secara khusus martonggo nami Bamu, hubani anggota kuriaMu, ai ma Bapa Martin Purba. Ibani sadari on Tuhan, berangkat ia hu Itali Tuhan, sihol melaksanakan tugas ijai. Halani ai Bapa, Ham ma tongtong na mangiring manogu-nogu langkah ni Tuhan. Ham ma tongtong na mamasu-masu horjani sesuai tugasni i Itali Tuhan. Bere Ham hikmat bani, janah bere Ham gogoh, terlebih bere Ham kesehatan di pardagingon sonai partonduyon, Tuhan. Terima kasih Bamu Tuhan, age hubani pimpinan negara nami on pe Tuhan. Pimpinan mulai presiden, wakil presiden, das hubani pimpinan na terendah, ase Ham ma tongtong na manramoti sidea, mamasu-masu sidea, janah mambere hikmat sidea Tuhan. Terlebih Tuhan, sidea tongtong maronjolan hu Bamu ibagas na mandalankon tugas ni masing-masing. Ase boi hanami Tuhan masyarakat Indonesia on ibagas na sejahtera pakon ibagas dame na hum Bamu. Terima kasih ma Bamu Tuhan, parlobei ma sasap Ham dosa parlanggaron nami Tuhan. Dosa marodop hanami jolma, terlebih marodop Ham. Ase talup hanami Tuhan roh lobei-Mu, manjalo pasu-pasu na sihol ope berekkon bannami. Ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami on. Amen. Pasirsir hita uhur ampa pingkiranta, jalo hita ma hata ni Tuhan, na ipadas ni juak-juak ni Naibata, Inang PW Rosmalina boru Damanik, mandoding hita humbani doding Haleluya nomor 115, bait 1, bait 4, pakon bait 7. Martonggo ma hita. Diatei tupa ma Tuhan, diatei tupa ma Bamu. Sungkup do idop ni uhur-Mu ipataridahkon Ham hubannami ganupan. Ai do mambahen ibagas malas ni uhur hanami riap nuan ijon, ibagas uhur na masihol hu Bamu, iparsahapkon Ham hanami on haganupan marhiteihon ni hata-Mu. Halani itanda Ham do haganupan hanami on marsada-sada, das hubani tang parbagas ni paruhuran nami pe ganupan in talar do Bamu. Halani ai do pos do uhur nami nuan ijon, ibagas kuasa ni Tonduy-Mu, na patotapkon uhur nami manjalohon hata-Mu, hata hagoluhan, Hata-Mu na marhidorat, na marhagogohon in, na manggoluh tongtong manogu-nogu hanami bani ganup pardalanan ni goluhnami. On ma hanami kuria-Mu. Domma sirsir hanami Tuhan, iparsahapkon Ham. Urapi Ham juak-juak-Mu na padaskon hata-Mu. Riap ma hanami ganupan tarulih bani hata hagoluhan na ipaondos Ham hubannami. Marsahap ma Ham Tuhan, domma sirsir hanami manangihon Ham. Amen. Shalom hubanta haganupan. Shalom hubani ganup bapa. Hubani inang. Na anggo na maposo, shalom. Oh ya, selalu na maposo ambil posisi di belakang ya. Iya, baik, bani hita haganupan sadari on kita akan manjalohon hata ni Naibata. Nas ni ambilanta ai ma humbani surat pastoral Paulus ke jemaat Korintus yang kedua. 2 Korintus bindu 5, ipungkah humbani ayat 6 das hubani ayat 10. Sudah saya siapkan di slide, kita akan baca dalam dua bahasa. Na parlobei ibasa hita bani bahasa Indonesia. Sudah tersedia di slide. Haganupan ma bapa pemuda untuk baca di ayat 6, inang pakon ni pemudi baca di ayat 7, di ayat 10 kita holi riap ganup. Kita mulai dari bahasa Indonesia. Ya. Sebab hidup kami ini adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat. Sebab itu juga kami berusaha, baik kami diam di dalam tubuh ini maupun kami diam di luarnya, supaya kami berkenan kepada-Nya. Sebab kita semua harus menghadap takhta pengadilan Kristus, supaya setiap orang memperoleh apa yang patut diterimanya sesuai dengan yang dilakukannya dalam hidupnya ini, baik ataupun jahat. Bani bahasa Simalungun, au mambasahon ayat 6, nasiam mambasahon ayat 7. Ase tenger do uhurnami tongtong, anjaha ibotoh hanami, daoh ope hanami humbani Tuhan in, sadokah marianan hanami ibagas angkula on. Tenger do uhurnami, anjaha malasan do uhurnami pindah humbani angkula on, laho marianan rap pakon Tuhan in. Rap ma hita ganupan. Ai maningon talar do hita haganup i lobei ni paruhuman ni Kristus, ase ijalo bei domu hubani na hinorjahonni, sanggah ibagas angkula, atap na madear, atap na masambor. Sonai ma teks ni ambilan banta sadari on, na martuah ai ma halak na manangar hata ni Naibata, na marimbagaskon ronsi na mangkagoluhkon. Amen. Salinari shalom ma hubanta ganupan. Tontu ibagas malas ni uhur, haganupan hita beribadah sadari on, bahwa kita tetap merasakan bagaimana Tuhan memandu, manogu-nogu, ya, age pe ibagas pardalanan dope ganupan goluhta. Ai do homa na isobut bani temata, bahwa ibagas pardalanan dope pargoluhanta lape ibagas na mangidah, sebab hidup kami ini adalah hidup karena percaya, bukan karena melihat. Jadi hita haganupan, porini ibagas pardalanan ondi, ada sesuatu yang mau kita tuju, dan yang kita tuju itu adalah sesuatu yang sangat berharga bagi kita. Lape ongga ididah kita, tapi domma ipatugah hubanta bahwa ai ma sesuatu yang sangat kita butuhkan. Tentu anggo hita mardalan laho hujai, kira-kira sonaha ma sikapta? Ada pengharapan ijai, sesuatu yang akan kita terima, yang berharga sekali bagi kita. Tapi lape das hita hujai. I pardalanan ope hita. Ibagas pardalanan on kira-kira sonaha ma sikapta? Semangat. Porini bahat roh udan atap milas ni ari atap bahat ope rintangan, kira-kira tetap untuk berjalan. Lang sonai do. Halani adong siayakon, situjuon ijai na sihol jaloonta. Sonai ma ipausih si Paulus ijon pardalanan ni goluh ni halak na porsaya. Lape mangidah, tapi domma ibagas pengharapan akan menerima, akan menemukan kehidupan yang sempurna di dalam Tuhan. Ai ma topikta bani minggu on. Halani ai hita haganupan laho mencapai itu. Perjalanan itu namanya beriman. Marhaporsayaon. Ai do ase untuk mencapai tujuan itu, ya, itu rumusnya harus beriman. Anggo lang ra do hita lang das hujai. Age pe domma isiapkon ai. Ra do lang das hita hujai. Ra do mulak singgan gutulni, nini songon doding ni inang. Songon na manangkih palia gudung mulak siang gutulni, lang das hu tujuan gitu ya. Karena banyak tadi rintangan ataupun pergumulan itu. Tapi sadari on hita marlajar bagas tumang pasal ai melalui ekspresi iman daripada seorang hamba Tuhan yang bernama Paulus, beriman. Anggo bani bahasa Simalungun isobut do beriman atap na marhaporsayaon ai, ihatahon ia haporsayaon ai ma tenger ni uhur bani siarapkonon, ampa na mambahen torang pasal na so niidah. Dalam teks isobut, coba kita baca bersama dalam bahasa Indonesia di Roma 10 ayat 17. Hita mungkin rap ma hita mambasahon. Jadi iman timbul dari pendengaran dan pendengaran oleh firman Kristus. Ya. Jadi nongkon ai ia haporsayaon ai sesuatu yang belum, ya, kita lihat, tapi domma ibagas satu pengharapan yang kuat. Jadi homa, naha do ase boi beriman? Kita belajar dari sini. Sesuatu, ya, beriman itu ternyata sebuah proses. Maka goluh on pe adalah sebuah proses. Jadi yang disebut proses itu kan meminta waktu, meminta sesuatu yang harus dipikirkan dan dilakukan. Ai do ase, naha do tongon ase boi ipahami hita goluhta on mardalan ibagas na marhaporsayaon? Nini maningon na parlobei, karena iman itu timbul dari pendengaran akan firman Tuhan. Jadi lang turun han langit hape haporsayaon ai, atap boi iboli hita atap ija. Tapi justru beriman itu berproses dari ketika kita mendengarkan firman Tuhan. Sanggah itangar hita hata ni Naibata, halani hata ni Naibata ai kan manggoluh do ai. Ibagas ai do hita mambogei hata ni Naibata, anjaha ibagas hata ni Naibata ai do hita iproses untuk semakin paham, semakin mengerti, dan akan melakukan apa? Itulah yang namanya beriman. Adong pangarusion hubanta laho menyikapi segala kondisi, apapun yang kita alami. Dan sikap ai ma na ipatuduh bani pardalanan ni goluh on, dan itulah yang disebutkan orang beriman. Halani ai hita haganupan na hinarga ni Tuhan, ibagas na mandalankon haporsayaonta on, masih sompat sonai hata ni si Paulus bani teksta on. Kalau kita tahu jelas nongkan na isobut ni ai, ipatugah bani ayat 6 ai. Ya, Adong ijon ihatahon dua hali kata tenger do uhur nami. Bani bahasa Indonesia nongkan disebut, ya, ihatahon ijai tabah, kami tabah. Agak ni mambaen pala sampai sonai. Tenger do uhur nami. Domma ipatorang hita bani piga-piga ambilan na minggu na salpu on, halani kebetulan tiga kali ini teks ya. Bani partonggoan baru ambilan minggu homa, tapi dengan sedikit berbeda teks apa ayatnya saja. Adong do memang na mambaen hita boi martenger ni uhur. Anggo isobut tenger ni uhur, lang uhur na tenger, lang ai do kan, marbeda do ai. Anggo uhur na tenger, ai jugal do goranni, lang ai do. Ipatorang pe, ipatorang pe, lang ra bana mambogei. Ai ma anggo, ya, uhur na tenger. Tapi anggo ijon tenger ni uhur, itu justru pos tumang uhur ni, dia yakin, tabah, menerima keadaan itu dengan baik. Ai ma na isobut ibagas tenger ni uhur. Aha do gak ni maksud ni si Paulus? Ase tenger do uhur nami tongtong, anjaha ibotoh hanami. Itu kan sebuah kesadaran ya. Dia tahu tentang apa yang dia sedang alami. Aha ma gak ni ijaloni ai, aha ma gak ni na terjadi bani ai. Bahwa sebelum teks on domma ipatorang bahwa angkulani pe domma maropuk. Dia dibantai, keluar masuk penjara halani Kristus. Mangambilankon ambilan na madear ai. Bahkan bani minggu na salpu kan itompaskon, iayak-ayak, bahkan irojati, ikahua do deba ia. Tapi lang anjai moru semangatni laho patorangkon habanggalon ni Tuhan ibani ganupan kuria, terlebih ma na dong i Korintus. Masih sampai sonai porlu ni uhur ni si Paulus patorangkon ai hubani parkuria Korintus. Kita tahu Korintus, kota Korintus itu kota pelabuhan ya, yang disinggahi dari berbagai negara dengan kehadiran segala karakter yang berbeda dan dunia yang berbeda. Ijai maka timbul percampuran dari berbagai budaya dan bahkan agama. Maka terkenal do kota Korintus dengan kota asusila. Ya, halani dong do ijai kuil yang memang dibuatkan menjadi simbol daripada asusila, ya, dan itu sepertinya legal buat mereka. Tapi kan ai lang sosok bani hakristenan. Makanya di sana ada praktek-praktek prostitusi, free sex, dan banyak hal. Dan memang itu disebutkan dengan dunia kegelapan ada banyak di Korintus. Ada sampai tolu hali Paulus mengirim surat pastoral ke sana. Walaupun dua-dua das ijai, sada nari magou surat ai. Dan inilah surat kedua itu. Dia mau mengatakan, maningon do padason ambilan na madear ai, age pe konsekuensinya, maropuk do angkulakkon. Ai do na ipatugah ni ijon. Hidup, badannya sepertinya sudah, apa ya, sudah remuk, hancur seperti itu. Ai do ihatahonni, ai ra hinan ma namin podas au keluar humbani tubuh fana ini yang hancur ini, supaya aku cepat bersama dengan tubuh yang abadi itu, bersama dengan Kristus. Nah, ai ma porlu ni uhur ni laho pasautkon na madear ai, harosuh ni Tuhan i tongah-tongah ni kuria ai. Halani ai do ase nini, tenger do uhur nami. Sampai dua kali. Kami tabah kok menghadapi semua itu. Karena Tuhan ada bersama dengan kami. Jadi masih pala sampai sonai, halani iahapkonni do. Anggo na i tanoh on na laho salpu do ganupan on. Haganupan na dong i tanoh on na laho salpu do. Adong do sada na lang ra salpu, ai ma hata ni Naibata. Karena firman itu hidup dan selamanya, Alfa Omega. Dan itulah yang menguatkan. Dan sebenarnya firman itulah kehidupan itu sendiri. Na boi ipake jolma, ihagoluhkon jolma. Ai ma ase anggo isobut laho manggoluh do hita ibagas na madear, mari hidup di dalam firman Tuhan. Amin. Lang adong podah na ija pe i tanoh on na boi manlobihi hata ni Naibata. Porini bahat pe podah-podah ni para filsuf atau apapun orang-orang yang mungkin yang sangat pintar, tetapi ai anggo i tongah-tongah ni dunia on do, itu hanya berlaku di dunia ini. Tapi na hot selamanya dan abadi, kekuatan manusia itu ada di dalam firman Tuhan. Halani ai do ase, nini do si Paulus ison mangkatahon, maningon talar do haganupan ai ibani pargoluhan nami. Ai ma, dari ayat 9 dikatakan, ihaporluhon hanami do ase harosuh ni hanami. Atap sanggah ibagas angkula on pe hanami, atap dob tanggal humbani angkula on. Jadi inilah komitmennya itu. Ketika dia memutuskan hidup di dalam Tuhan, sanggah manggoluh on sadia pe sisa ni umurni ai. Jadi maningon do, ya, ase iharosuhkon Tuhan haganupan goluhni. Sukun-sukunni adalah, adong do homa sonai komitmenta bahwa hidup kita ini memang adong do ijai upaya, karena nggak datang dengan sendirinya. Namanya juga proses. Maningon do adong upayata laho padearhon dirita, ase gabe harosuh kita i lobei ni Naibata. Sedangkan hubani hasoman pe perlu do na padear tong age bani parsahap, pambahenan dan semuanya supaya menjadi harmonis, kan begitu. Apalagi i lobei ni Naibata. Adong do usaha-usaha na sihol ibaen. Anggo Paulus menerjemahkan itu, maka apapun yang dilakukannya semuanya untuk Tuhan. Maka dengan sangat jujur, dengan sangat apa adanya, ihatahonni ai do. Ai rahanan pe au podas hubani Tuhan ai daripada i tanoh on. Age pe hubotoh tanoh on bahat do na jenges dalam arti menggoda gitu ya. Tapi dia tahu bahwa nini sonon, bani ayat 10 dikatakan, maningon talar do hita haganup i lobei ni paruhuman ni Kristus. Ai ijalo bei do holi domu hubani na hinorjahonni. Ini kan sebuah keyakinan. Aha ma ai? Bahwa sanggah na ibagas angkula on, ya, na madear atap na masambor, maningon do ai gabe homa. Nini ijai bani paruhuman ni Kristus ai, talar do ijai. Kalau teman kita dari Muslim misalnya kan, ketika seorang meninggal dan mau dimakamkan, ada malaikat Nungkar Nangkir akan bertanya, kan begitu ya, selama hidupmu yang mana yang kamu lakukan, na madear atap na masambor, sehingga ditimbanglah itu kan. Itimbang ma ai na ija do boratan, anggo na masambor hubani naraka, anggo na madear hubani surga, surga gitu ya, itu bahasanya. Tapi anggo banta sebenarnya lang ai na gabe tujuan, mase hita porlu mangkorjahon na madear, halani domma ipataridahkon Tuhan hubanta holong ni na banggal ai. Jadi lang ase maluah be hita mangkorjahon na madear, tapi halani domma maluah hita ibagas holong ni Kristus ai, ijai ma hita porlu pataridahkon tandani. Tandani na dob maluah hita, taridah ma ai bani horjanta na madear. Maka di hari penghakiman itu, orang-orang percaya, dia tidak perlu takut, karena di dalam hidupnya dia sudah isi semua na hinarosuhkon ni Naibata ai. Ai ma mambahen hot tumang uhur ni si Paulus ijon laho mangkatahon, ya, bani panorang ai talar ma. Jadi nongkon ai, anggo das ma ia holi hubani nongkon ai na ituju ai, talar ma haganupan. Karena yang di sana bukan siapa-siapa, adalah Tuhan. Sehingga kehidupannya disempurnakan. Sonai ma teksta on, anjaha ninta anggo halani sonai do pargoluhanta. Memang ada satu di sini alat yang mungkin bisa ditampilkan. Anggo ison biasani, aha do na ipikiri hita pasal on? Ini biasa ada di mall atau di mana ya. Itu alat untuk menghitung ada waktu, ya kan? Jadi anggo ibaen, ayo Ibu lihat ini. Jadi manekteki ma isinya ai nanget-nanget hu toru dan membutuhkan waktu, bukan? Itu mengatakan kita harus sabar. Alat ini cuma mengatakan kita harus sabar. Ternyata ibagas pardalanan ni goluh on, bukti ni na marhaporsayaon do hita, salah satu wajib itu harus memiliki kesabaran. Halani pardalanan on kan ganjang do, lang binoto sampai tiga nai dah. Tuhan punya waktu, Tuhan punya cara. Ini nggak tahu berapa lama dia menetek, terus isinya itu sampai nanti ke bawah semuanya. Tapi porini sonai maningon ipaima do ai. Anjaha kita tahu itu waktu kapan stop, itu Tuhan punya otoritas. Halani ai salah sada na boi ipataridahkon hita bani pardalanan ni goluh. Setiap orang na marhaporsayaon wajib hukumnya punya namanya sabar. Anggo sabar boru Damanik, boi do kan atau marga Saragi atau marga Purba. Tapi ini atau ni John sabar, benar-benar sabar. Kata sabar on gelah ihagoluhkon hita sudah banyak kali dampaknya ini positif di rumah. Lang nai do. Age bapa na marhasabaron, saya kira itu berdampak positif sekali dalam kehidupan rumah tangganya. Coba bayangkon hita antara bapa na lang sabar pakon inang, pakon bapa na sabar. Selalu pasti berbeda sekali itu. Tampilannya dalam kehidupan sehari-hari pun berbeda itu. Halak na lang sabar biasani, on ra do mengutuki orang, ya kan? Parsahapni pe gati ma gabe hasedaon hubani halak, bahkan seisi rumahnya, anggo lang ibagas kesabaran. Tapi anggo ibagas kesabaran do ia, apapun yang terjadi itu, terasa sakit pun itu, tapi dia nikmati semua dan dia paham apa yang sedang terjadi ai. Ai ma model ni halak na sabar. Sehingga dia tidak dipengaruhi oleh kondisi itu untuk melakukan yang baik. Selalu dia prioritaskan, aha do na iharosuhkon ni Tuhan ai. Age pe sedang, mungkin dia sedang merasa terjepit atau merasa tersakiti, tetapi dia punya komitmen maningon sabar do ibagas Tuhan. Halani kesabaran do na mamboan hita hubani sesuatu, das hubani akhirni berhasil. Amin. Ai ma anggo porlu do hita berhasil ibagas capaianta i rumah tanggata, atap aha pe sura-sura na madear i tongah-tongah ni rumah tangga, maningon do kamus sabar ini kita tempatkan di depan. Itu yang menjadi warning, itu yang menjadi pengingat kepada kita selalu. Maningon sabar do. Jadi lang sahata sabar ai. Memang sabar itu bukan kata-kata saja, sabar itu diaplikasikan menjadi bagian ni pardalanan ni darohta ma ai. Alani anggo pardalanan ni daroh ma kata sabar itu kan adong do iramani ai kan nai do. Alani anggo isobut sabar, lang mintor gumarapus kan, nggak kayak gitu ya. Tapi sedang do gati do terjadi sonon, halani tidak memiliki kesabaran, maka ada banyak kehancuran yang terjadi. Maka berproses beriman itu salah satu rumusnya adalah sabar. Jadi ni sisonai ai perlu ma ai do homa na ipatuduhkon ni si Paulus ijon, bahwa ketika dia walaupun dirantai, dibabat, diapain pun dia tetap sabar menjalani hidup yang seperti itu. Dan memang itu menderita, ya biasa. Siapa di antara kita yang nggak pernah menderita? Ori sipata pe ra do bahat halak tersenyum dan tertawa begitu. Bukan mengatakan tidak ada permasalahannya. Adong be do permasalahanta on. Na lang be do hita mansahapkon ganupan ijon. Lang sonai do. Tapi berbeda versinya masing-masing. Adong bagian parnaboriton, adong bagian ekonomi, ada bagian yang lain-lain. Tapi semua itu pori harat pe ai nuan bani hita, bani pardalanan ni goluh on. Ada satu yang disebutkan di sini, penderitaan yang kita alami itu justru menjadi kesempatan untuk kita mempraktekkan firman Tuhan dan mengalami kuasa Tuhan bekerja di dalam hidup kita. Jadi itu sebenarnya jadi stimulasi ibanta. Hape ni penderitaan-penderitaan na mungkin sedang kita alami atau apapun itu, itu justru cara kita untuk ya patuduhkon haporsayaonta ai marhorja i tongah-tongah ni pargoluhanta. Halani ibagas ai do homa hita mengalami kuasa Tuhan. Ai anggo lang homa idaihon hita sonaha kuasa ni Tuhan ai, kan lang adong capaianta mangkatahon martarima kasih. Tapi halani domma iahapkon hita, kita orang lemah, kita orang terbatas, iaku hita do gati ai. Maka kita tahu bahwa harus Tuhanlah yang menolong kita. Maka kita mengalami yang seperti itu, maka ihatahon hita ma tarima kasih hubamu Tuhan. Lang sonai do. Dan itulah sebenarnya proses beriman ai. Jadi lang mintor adong ma mintor salosei ganup, tidak. Kadang 10 tahun, kadang 20 tahun, kadang mardogot-dogot lalap soni, kadang timbal balik dan seterusnya. Banyak sekali. Anggo ra hita manuliskon ai, perkara-perkara ni tanoh on gok tumang. Tetapi justru anggo ibere Tuhan itu diizinkan terjadi kepada kita masing-masing dengan variannya masing-masing. Itu salah satu cara berproses dalam beriman. Karena firman itu hidup dan Dia yang menuntun hati kita untuk dapat melakukan, ya, mengalami kuasa Tuhan itu bekerja i tongah-tongah ni pargoluhanta. Halani ai, ai do sigati isobut bani pargoluhanta on, sonaha pe hita mengalami apapun itu, maningon roh do hita laho mangidah ai humbani sudut pandang marhaporsayaon. Anggo lang, ge bayangkon hita ma gan bahat ni paruntolon in. Ya, ai ra do mintor, ya, sipata mandolos. Sipata ongga do sebut ra do iminum Gramoxone, kan na legan, ya kan? Itu kan sebuah, apa namanya ya, untuk aha ma ai? Ya, lang das be ia hubani ujung ni, ai ma nongkan na mulak hun singgan gutul ni ai. Ai do sidong do diding ni inang. Ise ma ni uhurmuna so ongga marsitaronon. Ai anggo dunia on pasti do dong tong sitaronon ni. Tapi ulang sompat halani sitaronon ai gabe daoh ham humbani Tuhan. Justru hata ni Naibata sadari on patorangkon, roh bahat ni sitarononta ai maningon roh dohorni do hita hubani Tuhan. Karena di dalam Dialah sumber kekuatan itu. Ai ma homa na ipatugah ni si Paulus banta sadari on. Karena itu kuat dan tabahlah dalam penderitaan. Karena Roh Tuhan itu tetap hidup, bekerja, menolong kita laho memanage goluhta on ase sesuai dengan harosuhni. Halani ai memang bani na mandalani goluhta on, sada hal na pasti, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Amin. Lang ongga itadingkonni hita. Halani holong tumang do uhurni banta on ganupan. Tapi masalahni, hita do gati na malupahonsi. Ai do, hita do na gati padaohkon diri humbani. Anggo ia totap do sirsir, bahkan manrohop hita pe. Dia memeluk kita di dalam segala kelemahan kita. Tapi kita kurang merasakan kehangatan daripada cinta kasihnya itu. Sehingga lalap pangahapta, au ma sidorunan i tanoh on, au ma simiskinan i tanoh on. Padahal nai ma Tuhan ai memberehon yang terbaik ibani goluhta age pe marhasoman bahat pergumulan. Tapi ingat ya, di dalam Tuhan kita akan kuat dan bahkan tabah. Tenger ma uhurta ibagas ganupan na mandalani goluh on. Anggo na ija pe na dong ai, anggo Tuhan do i lobeita, ai pala mabiar. Lang nai do. Halani porini pe irancang kita haganupan pardalanan ni goluhta on sesuai dengan harosuhta. Kalau tidak, kata Tuhan, ya tidak akan. Kita rancang A dan B, ternyata Tuhan bilang C. Ya, bisa saja terjadi itu. Sura-suraku sada, dua, tolu, opat. Hape roh Tuhan mangkatahon, na palimahon on do nini. Nah, jadi ijon hita iajari, itulah berproses beriman. Maka kita harus katakan bahwa rencana Tuhan itu yang paling indah di dalam hidup kita. Amin. Bani PA ni inang adong do ai, ya kan? Sonaha kita punya planning ibagas goluhta on, rencana-rencana hidup kita. Ya, tapi ternyata anggo porini lang saut songon na hinatahon ni rencanata ai. Adong do bani teks ni inang itu di Jakobus 4 ayat 15 kalau tidak salah. Jika Tuhan mengizinkan. Anggo marosuh Tuhan, nini hasomanta insya Allah gitu ya. Jadi hapeni, boi do hita marlajar, anggo ai kan gati seolah-olah bahasa ni sidea, padahal banta pe dong do ai. Baca nasiam Jakobus 4 ayat 15, isobut ijai, jika Tuhan berkenan. Anggo marosuh Tuhan. Anggo lang marosuh ia, tentu kan harosuhni do tong na maningon dalankononta. Ai mase porini pe na ija inikmati hita penderitaanta ai. Maningon das do hita hubani pemahaman nongkan ai, haporsayaonta. Anggo marosuh Tuhan ganup do boi baenni. Berarti rencana Dialah yang paling terindah ibagas goluhta. Halani ai sandokah manggoluh kita, na perlu sihorjahononta adalah ai ma nongkan ai, komitmenta untuk tetap ada di jalan itu. Ya, porini pe pardalanan ni goluh ai gati songon na ialami ni si Paulus on, Maningon do iungkapkan hita gabe rasa syukur kita kepada Tuhan. Ketika masih ada waktu, itu kesempatan anugerah bagi kita. Alani ai nini homa ihatahon, sebab penderitaan ringan yang sekarang ini mengerjakan bagi kami kemuliaan kekal yang melebihi segala-galanya, jauh lebih besar daripada penderitaan kami. Artini, na sihol jaloonta ai itu akan lebih besar daripada semua penderitaanmu itu. Amin. Ai so gati husobut, sabanggal hape paruntolonta on, banggalan dope tong holong ni Tuhan ai hubanta. Alani ai memang ai ma goluh ni halak na marhaporsayaon. Jadi dia tidak pernah lengah. Lang ongga pala mandolei ia, dia tidak akan pernah menyerah. Dalam segala perkara dia tidak akan pernah menyerah. Karena ada Tuhan yang menjadi sumber kekuatan baginya. Memang hidup on gati menjadi sebuah ujian. Terujikah imanmu dengan segala penderitaanmu? Dan ujian besar itu, itu pasti akan menghasilkan sebuah hasil yang ijon isobut harus sabar. Dan biasanya orang dalam perjalanan, di dalam kesabaran, dia pasti menemukan sebuah jawaban terindah. Dan itu ujian ai boi do bentuk ni bermacam. Tapi menangkah kita dalam ujian itu? Kuria GKPS Cililitan on memang wajiblah menang. Menjadi winner, ya, menjadi pemenang bani ganup perkara ni. Amin. Age na maposo harus menang dari semua pergumulan narkoba dan banyak lagi kegiatan-kegiatan yang duniawi ini, free sex dan banyak lagi seperti yang terjadi di dalam jemaat Korintus ini. Mari menangkan dirimu. Jangan pernah melebur, bahkan terhanyut dengan banyak perkara itu. Karena Tuhan sedang menuntun kita dalam perjalanan. Alani ai songon dodingta ai kan, bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku. Alani anggo lang, golap do tong huidah ge siang ni ari. Ai ra ma dadap-dadap lang nai, anggo golap bani borngin ai biasa do ai. On golap bani siang ni ari, on ma na ipakai. Bayangkon nasiam ma golap bani siang ni ari lang marpangidah. Ai ra ma salah masuk on, lang nai do. Salah masuk hu tempat na legan na lang panorangni, lang nai do. Nah, itu menandakan ada banyak perkara yang terjadi kalau kita tidak di dalam, ya, humbani iman marhaporsayaon. Halani ai begitu banyak, ya, kehancuran yang ditawarkan dunia ini. Tapi bani halak na marhaporsayaon, siapapun kita sebagai bapa inang na maposo, semuanya harus, ya, mengatakan, ai hatamu Tuhan, panondang na totap, na manondangi uhur na golap ai. Ase pardalanan ni goluh ai das holi au hu ujungni dengan kuat dan Tuhan punya rancangan terindah. Alani ai ipersiapkan hanami do ijon doding, ada di slide. Boi do ra age hanjai ma musik ni Bapa. Lang pala mau age hanjai ma musik ni. Kita ikutin saja dengan iramanya. Iya. Jengesan do on atau hunjon? Age hunjon ma? Oke. Ikutkan ya. Ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku, golap do tong huidah ge siang ni ari, anggo lang Jesus i lambungku manondangi. Tuhan, panondang na totap, na ambilan, teks ni doding on, domma ra ongga ibogei hita. Ini kisahnya siapa? Lagu ini kan ungkapan ekspresi iman seseorang hamba Tuhan yang bernama Sintua A. K. Saragih. Age pe torang ulakkon, itu ungkapan ekspresi imannya ketika dia mengalami sakit dan harus diamputasi itu kaki. Dan memang boi do tarjalo uhur. Na sekian dokah ia, dialah yang menciptakan lagu sekaligus 1 tahun itu lima lagu. I GKPS on, bertahun-tahun itu dia lakukan. Lagu ni ganupan kategorial, dia yang menciptakan itu semua. Seksi pemuda, seksi inang, seksi bapa, seksi sekolah minggu. Tambah satu lagi, anggo bulan olop-olop, selalu ada yang namanya kanon olop-olop. Itu semua hasil produknya. Dia menciptakan lima lagu setiap tahun itu. Tapi ternyata sanggah ia mambaen doding-doding ganupan ai, dia kan selalu bagaimana orang seni. Ya, seperti itu. Tapi bani panorang ai, dia sudah sangat terbatas karena harus diamputasi kakinya. Ya, dan bagaimana dia harus melakukan pelayanan itu? Sehingga bani panorang ai, inilah hasil daripada ekspresi imannya. Bai pardalanan ni goluhku, ningon do Jesus i lambungku. Golap do huidah ganup sagala na golap in, age sanggah siang. Anggo lang Ia na mambere hubangku torang ni uhur. Maka hatamu, Tuhan, hatamu in do yang membuatkan aku kuat. Sehingga semua dia jalani das hubani ujungni. Age pe marujung goluh, tetapi kan dia sudah yakinkan, hatamu do panondang manondangi uhurhu. Ase perjalananku jelas sampai ke titik di mana Tuhan telah menentukannya. Sonai do goluhta on, ai do homa ni alaman ni nongkan ai parpsalmen, bani buku Psalmen 92 ai. Orang yang telah mengalami berjalan bersama iman dengan Tuhan, sebenarnya sesungguhnya di hidupnya itu sudah ada mazmur yang mengatakan, "Engkaulah Tuhanku, Engkaulah kuatku." Ganupan na dong bani buku Mazmur ai kan pengalaman hidup do ai. Jadi setiap orang hita, age pe menderita bahat parruntolonta, ya, age pe lape das hita hubani na mangidah ai, itu adalah langkah-langkah ketika kita merancang, ketika kita menikmati semua apa karya-karya Tuhan yang terbaik bagi kita. Lang adong na salah dalan ni Tuhan. Amin. Ai pasti, lang adong na salah bani Tuhan. Bani dalan na ibere Tuhan tidak ada pernah salah. Banta do gati lang mampu untuk menerjemahkan keadaan kita itu. Tapi beriman kepada Tuhan, sesungguhnya itulah jawaban yang terbaik. Sehingga mari, marhitei ni ambilan on, ipatangkas hubanta sandokah manggoluh ope hita, lape tanggal hita humbani angkula na ra maseda on, nini maningon ma iparpala-palai hita, laho mangkorjahon aha na hinarosuhkon ni Tuhan. Alani ai do homa tandanta, bani panorang paruhuman ai, na madear atap na masambor na hinorjahonta, Tuhan menjadi hakim yang agung. Amin. Selamat menjalani bersama dengan iman. Mari kita berdoa. Tuhan, tarima kasih ma Bamu. Bani hata hagoluhan do ipaondos Ham hubannami. Marlajar do homa hanami, Tuhan, ibagas proses ni pargoluhan nami on. Apa yang dialami oleh hamba-Mu, Paulus, ibagas komitmen ni na lang anjai kendor, lang anjai moru halani bahat ni paruntolon. Laho mangihutkon Ham, laho mandalankon harosuh-Mu, sandokah manggoluh. Ai do homa na porlu iparlajari hanami, sandokah manggoluh on hanami, Tuhan. Porini pe tongon bani angkula na ra maseda on, bani dunia fana ini, ada banyak pergumulan, ada banyak penderitaan. Bahkan silih berganti, kami kadang tidak mengerti. Tapi Tuhan, bani panorang on age pe goluh nami on sanggah ibagas pardalanan ope, Tapi manuju do hanami hubani sada tujuan na jelas. Na ija rap pakon Ham goluh nami disempurnakan. Alani ai do Tuhan, tenger do tongon uhur nami bani ganupan pardalanan ni goluh nami, sondang ni hataMu do na manondangi uhur nami. Ase ulang sada pe hanami Tuhan tarrobung bani hagolapan na i tanoh on. Tapi lambin dihar ma pangidah nami, torang ma paruhuran nami, anjaha totap ma langkah nami mangihutkon Ham. Jadi tupa ma bani hataMu Tuhan, anjaha maningon do hanami monang, das hubani tujuan ai, marhaporsayaon ibagas Ham. Anjaha lang adong otik pe ibagas na manosal, lang adong ibagas na menyerah, tapi totap ma hanami sabar ibagas na mandalani pargoluhan on. Age pe gati ai borit do idalankon hanami, tapi mubah hunjin ai ma kemuliaan, hapansingon, habanggalonMu do na dob ipataridahkon Ham jaloon ni ganupan halak na porsaya Bamu. Tarima kasih ma bani hataMu na domma pagogohkon uhur nami laho mandalani goluh ibagas Ham. Tuhan nami, ijon do homa hanami kuriaMu rap martonggo bani na hinaholongan nami na adong i kuria on, na sedang ibagas sakit dan pemulihan. Ai ma Bapa Paber Simarmata, sonai homa Inang Sintua Abina boru Saragih, Bapa Tuahman Pasaribu, Bapa Marsen Sinaga, Bapa Sintua Jan Winer Sinaga, Inang Adelina Sirait, Iwan Aritonang, sonai homa Bapa Sintua Kasiaman Purba. Ale Tuhan, Ham do na tangkas mambotoh tumang ringring ni angkula ni sidea, sonai ganup na iahapkon sidea. Apa yang telah diupayakan menjadi cara untuk mengobati, sonai homa age pemulihanni, ganup do ai ibagas botohMu. Porsaya do hanami Tuhan, Tuhan punya rancangan terhadap setiap hidup manusia, hubani ganup na hinaholongan ni Ham. Alani ai iondoskon hanami do na hinaholongan nami on bani panramotionMu, jaga Ham uhur ni sidea, totap marhaporsayaon ibagas Ham. Age pe mungkin ibagas segala proses pengobatan dan pemulihan, ada banyak hal yang mereka alami. Tapi Tuhan nami, tanganMu na totap manggonggom hanami haganupan, ai do pos ni uhur nami, lang anjai ongga itadingkon Ham na hinaholonganMu in. Torsa do ganupan in mardalan romban hubani harosuhMu. Sonai do homa haganupan tene kuriaMu GKPS Cililitan on, na lang tarsobuti hanami marsada-sada. Anggo adong masalah masing-masing tongah-tongah ni rumah tangga, atap bani hal na legan, porsaya do hanami Tuhan, Tuhanlah sumber solusi. Ase urupi, pargogohi, anjaha pasu-pasu Ham ganup hanami. Age ganupan rancangan pelayanan i tongah-tongah ni kuriaMu on, sai pasu-pasu Ham mardalan jorei ganup ibagas harosuhMu. Haganupan pelayanMu, parhorja ni kuriaMu, Ham do homa na mambere hikmat, supaya semua kepemimpinan sonai homa ganupan aturan na ihorjahon ijon domu bani pangidangion, ganupan ma homa in dalan laho mamuji pasangapkon goranMu. Tuhan, sada ma hanami ganup kuriaMu sadari on, totap mangkobaskon sagala na madear na hinarosuhkonMu, anjaha totap memiliki energi, semangat laho manoruskon pardalanan nami das hubani panorang Tuhan yang memberkati. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo nami bani panorang on, sai porsaya do hanami, sai yang terbaik do tong ibere Ham hubani ganup goluh nami. Ibagas Kristus Tuhan, sihongkop hanami, hanami martonggo anjaha martarima kasih. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhan, panorang ni hita laho martarima kasih hubani Tuhan marhitei ni na sirsir hita homa manggalang, paima iondoskon hita galanganta. Tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margugu humbani nionjar ni uhur na sonin? Ai marharohan humbamu do ganup, anjaha na humbani tanganmu in do na binere nami hubamu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Seng ijin ujung ni goluh. Ase riap ma hita haganupan jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarima kasihon pakon puji-pujion nami Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Bamu sadokah ni dokahni ahu on, o Jesus Tuhankin. Bamu Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma hita. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah maidop ma uhurni mangidah hita. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubanta, janah ipasorap ma dameini hubani tonduyta bei. Amen. Amen.